Neuze zo stourm sokial ivez hag a zo liammet n'eo ket tra evit Breizh hepken evel-just hañ àrlene e oa bet stourm enep da danvelezed bet adkempenn al lezenn war al labour hag evel-just evel ordin oa kalet war ar stourm Breizh ivez a oa un tamm penn a-raok hañ n'eo ket wech kentañ. Yoann ma te c'hallez komz un tamm deus galv Plouared neuze? A-benn ar fin dre forzh pourmen e kreiz-kêr hein, meus dibabet penaos da cheñch un tamm an doare Japon hag just d'ar mare-se on oa bet kontadenn a-berzh tud eus an SNCF o lâr tudoù ma vefe anv d'ober un dra dedennus aze me zo un ti-gar zo anvet Goneri. Neuze Aze meump kavet sympa ar c'hoari-kaer, neuze evit stourm a-enep al lezenn El Khomri. En em gavout ba, war ar maez evit ur wech evit plas mont e Kristier. Gargoneri, Gargoneri e Belle-Île-Bégard e oa dre Gargoneri. Sede anavezout neuze ti-gar Belle-Île-Bégard. Hag setu. Ben ar fin ur wech en em gavet du-hont, omp bochad tud memes tra. Neuze meump dibabet en em gavout war-lerc'h penaos kenderc'hel ha mont da ti-gar Plouared. Hag e oamp c'hoazh niverusoc'h neuze adalek ar mare-se meump dibabet da sevel un destenn anvet Galv Plouared evit gervel an Tregeriz da zont da manifestiñ pa penaos deus manifestadegoù bras a-enep al lezenn Ekolori aze. Da zont da manifestiñ ba penaos batigar Plouared. Setu. Ben ar fin on bet souezhet-tre gant aze on eus ket soñj pet verb zo bet du-hont mais a emgav da emgav ben ar fin oa muioc'h-muiañ a dud hag tud penaos a zeue da vanifestiñ ne z'aent ket da vanifestiñ ba penaos da skouer ba Gwengamp pe ba Lannion aze oa tud eus ar C'houerc'had tud eus Plouared a zeue benn ar fin da vanifestiñ war penaos war amzer diouzh kreisteiz pe ober anezhañ. Setu neuze bet on bet betek soñj din un daou-c'hant den bennak aze ba ti ar Plouared en vodañ a-enep al lezenn El Khomri. Neuze muioc'h evit strejoù Pezh ma strejoù da Gwengamp. Ha manifestiñ, bon, derc'het eo bet an trenioù un tamm memes tra? Tamm net? Non, non, non. An archerien serret an hentoù? Alors, penaos? Ya, gwir eo benefit 'vit an istor aze, tamallet eo bet deomp aze da pevar den n'o dije kemeret perzh gant an emgavioù-se. Tamallet eo bet dezhe bezañ bet stanket an houarn hag penaos ba Plouared, abalamour evit ar surentez, just oa bet pa oa deus an emgavioù-se, e vije harzet an trenoù ba pe ba Sant-Brieg pe ba Montroulez. Neuze lakaet oa bet war chouk pevar den aze, bezañ bet harzet an trenoù ba Plouared. Dibabet oa bet ti-gar Plouared abalamour ne goun 'ba ar vro on gavet 'ba Plouared deus stankañ an hent-houarn bep tro ma vez dibabet un dra nul e Pariz. Alies e c'hoarvez vije graet dibabo nul e Pariz. Neuze an hent-houarn-se, an ti-gar-se 'neus servijet da stankañ, enfin da aozañ manifestadegoù diboe brezel an Aljerie. Peogwir da vare brezel an Aljerie 'vije tud ar cheminoted hed ur astenn war an hent-houarn e Plouared da stankañ an tren da gas d'ar mare zo n'eo ket Ha gant an hengoun. Veze kaset fin tout ar re yaouank d'ober ar brezel e dibenn ar brezel hein, ne oa ket volonterien met an holl hag e Plouared vije bet stanket an hent-houarn gant ar cheminoted. Ha bon se an hengoun-se zo chomet penn an dud Betek ar bloavezhioù 80 zo bet sac'het trenioù en Plouared evit ma chomfe an TGV a-sav en Plouared. Setu perak zo un ti-gar en Plouared-Trégor. Hag pa oa bet em deus stourm evit an dug brezhoneg, oa bet stanket an tren en Plouared adarre. Ha n'eus ket ken pell zo Gavin zo bet aozet manifestadegoù an Ai'ta evit ma vo divyezhek an ti-gar en Plouared. Setu bon, un doare naturel on doa soñjet, bon bah emgav en Plouared, bon voilà, gwelet vo pezh zo graet. Bon. Ha pezh, pezh n'eus kontet unan zo dedennus peogwir zo bon, gav Plouared n'eo ket ur strollad quoi. Hag aze e komzan me hep respet ebet a-berzh ar strollad aze e komzan aze quoi. A oa kalzik a vrezhonegerien a oa a reparti deus tout an traoù-se. Brezhonegerien deus ar vro, tud o devoa desket brezhoneg gwell-tomm, a zo chom ar vro, tud o zo bet skoliatet en brezhoneg, tud yaouank, studierien pe bet studierien, a oa o kemer perzh 'barzh Nuit debout Lannuon, pe oa tost deus ar re a oa oc'h aozañ manifestadegoù e Gwengamp, a oa en em gavet asambles ha on oa ken naturel ober ar galv en brezhoneg hag e galleg. Setu pa zo bet goulgenimp hag on oa stanket an heñchoù e ti an archerien, ba on oa respontet e brezhoneg d'an archerien. Bon, n'int ket bet plijet-tre, met berr ebet evel-se ur atersadenn. Kontañ a ran se deoc'h peogwir oa kaoz deus penaos liammañ ar stourmoù hag ar brezhoneg, ar stourmoù sokial hag an env. Ha en em gavet dirak al lez-varn ar sun dremenet, ba meump goulet kad ar jubennour. Puis oa ar pevar den a oa bet a oa sañset bezañ barnet oa brezhoneg ba ganeomp quoi, penn ar fin. Ha pezh a zo dedennus eo bet nac'het dimp ar gwir d'ober gant ur jubennour. Daoust dimp goût oa bet roet ur jubennour d'ur stourmer da stourm ar brezhoneg e lez-varn Gwengamp e 1985. Deuet oamp gant hon jubennour a zo amañ 'barzh ar sal, ar studierien. Mais bon, ar prezidant n'eus ket bet c'hoant deus ar jubennour. Mais ar pezh zo dedennus, pa oa bet tamallet deomp bezañ stanket an trenioù, ba zo bet savet ur galv skoazell, a zo bet sinet evel-just gant ar re a oa perzh deus ar manifestadegoù. Hon eus kinniget d'an holl dud a oa enep d'al lezenn labour kensiñañ an destenn evit lâret ba oamp ket kablus ni, oamp ket kablusoc'h evit ar re all, peogwir oa un dra stroll. Met goulennet hon eus digante ivez souten hor gwir d'ober gant ar brezhoneg el lez-varn. Hag aze hon eus anat deoc'h digaset tud war an tu-se n'o doa morse prederiet diwar-benn an dra-se. Neuze, ba, bon, marse vo eston tu zo, met ar PCF n'eus sinet, da skouer. Tout ar sindikajoù a oa barzh ar stourm a-enep da lezenn labour Bro-Dreger o deus sinet un destenn e-lec'h ma vez azgoulennet ar gwir d'ober gant ar brezhoneg en lez-varn. Hag unan zo aet pelloc'h e ULCGT Gwengamp eus graet ur gemennadenn publik a-raok ar prosez o c'houl ba vijemp laosket o vont didamall peogwir oa reizh stankañ an hent-houarn ha stankañ an ekonomiezh pa vez pa vez penaos plantet lezennoù en oc'h implij ar penaos ar 49.3 'giz ma vez lâret hein, gant ar gouarnamant da lâret eo hep ma vije mouezhiet er parlamant. Ha neuze, se zo bet lâret gant an holl a dud a oa o souten ac'hanomp. Met ar CGT n'eus goulet ivez, 'vel-se oa 'barzh ar gemennadenn, nous demandons au ministre de la Justice de fournir un interprète au président du tribunal de Guingamp au cas où il ne comprendrait pas le breton. E da'm soñj eo ar wech kentañ deus da'm soñj eo ar wech kentañ vije deus penaos un union locale deus ar CGT o tifenn ur sav-poent 'vel-se ken frank evit evit ma vije roet plas d'ar brezhoneg er vuhez foran. Ha se zo un dra, gav din zo bet gonet gant ar stourm e boutinat normalizañ plas ar brezhoneg er stourmoù sokial dre ar stourm-se.